Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aziya onorar muúntu beci ferecani loiyóre aiccí. Age Allar cúkuriyar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Aziya hotá hoiyúm de eçé óito fare añára fura koumor ekka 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 gat bazit fare. Hono báiyainde guccá no óiyum. Ziínor dilor bútor biccác, ekin, ekelas, niyot sáf asé, íine hono hálotor mazé guccá no óiyum. Ziínor dilor mazé e Rohingya koum íinoré hótom gorí félaiyum, zeén gorí fari eén gorí, íin zar dilor bútor asé, zattú mala ador nái, zattú egana uccílla ador nái, zattú aijja faijjalla ador nái, ítarar gat fore fán hoiyúm de, ítararé hoiyúm de. Zodi beggúnor gat baziyó, ziín niki sóiyi, maa bafolla ador asé, maa bafor yadgiri asé, egana uccír yadgiri asé, íin hono hálotor mazé guccá bezar no óiyum. Añí onoráttu hát zur gorí maf sai. Aziya ziín niki hórkot ókkol Arkanor zobinor mazé dekílam, Mondur hárit. 12 fara, 13 farar manúic ekkánor mazé dola óigil goi. Íin dola dola 25 Ogostor mazé no óiyo de endilla, endilla goríyoré horor buska thalai aijjé fán, endilla goríyoré duniyairottú giyé goi. Gura bura hoiccá. Beggún ek dhoilla mora. Aziya duniyairottú giyé goi. Tóile íin kiyólla giyé? Íinor dai daitto honnúa honnúa? Íin goijjé de hone? Añí onoráre aziya kúliyoré kiliyar gorí hoói diyum, onorá zodi vidiyo lamba óileyo onoráttu fúnibolla kucíc gorá foribó. Íin Mondur hárir mazé foila cúrut zehón Busidongoré dholiyóre Mog bagiye Mondur mazé zehón aitó sar, Mondur mazé ziín niki añára Rohingya koumor bútore freedom fighter Arkan Rohingya Salvation Army asé, íine muúntu ai kaba diyé. Tóile estop óiye. Tará zehón estop óiye, Bangladecóttu ziín niki Bangladecór mazé faledde kuñir accíl, RSOr kutta ókkol, RSOr cúor ókkol, guk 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 gorí baár decóttu abas di, ítara hozon gólai di, Mondur thonor mazé gólai di. Gólai diyoré tóile éçe zehón gólai diyé, Mondur thonor ata asé, ziín niki Mondur thonor, Mondur elakar mazé manúic asé, éçe dhoóñr dhoóñr ziín niki manúic asé, íine ar ARSA Ali Ekinoré ítara soport nogoré, dei nofarer, bát faní noder, ítararé beizzoti ókkol gorér. Yíanolla bóli ar ítara éçe fara bútor goli nofarer, sóli nofarer. Ziín niki izarar fuain hodin Bangladecóttu goille ítara gom de tálla ítararé raikké. Tóile military loi miliyóre, tará militaryr power loiyóre Mondur hárittún 100 lak, 200 lak, 500 lak, 1000 lak, endilla endilla sodor ókkolottún, sikari gorédde ítarattún loiyóre fet bórai, e RSOr ziín niki cúor ókkol accíl, duhabas, dagabas, iín beggún Bangladecót farai giyói, alok ói giyói. 3 taríkor mazé ítara alok óiye, 4 taríkor mazé Mog bagi goli giyói. Mog bagi goli endilla gorí zulum gorá baiyé diya RSOye. Tóile foóila cúrur asami RSOr ziín niki kutta kuñur ókkol asé, baáre óite Bangladecót, iín beggún ei manúic ín ziín niki maijjé, iínor dai daitto tarár uore. Thunkinná, Lezaiya, Kuni Silingya, Ibrahimma, Sentasur Habiyulla, hotá buzí faijjó né? Tóile endilla endilla Iliyasa, endilla endilla bout asé. Manuijja fanuijja beggún eriya. Tóile iín beggún asé, Nuru Salimma dhaktor Inissa, óite dóri, Kukulingya mastor Aippa óite dóri, iín beggún e Rohingya koum ziín niki 4 tarike maijjé, fura cámil. Tará asé de yían, sóong goillé hók fara de yían óibo. Iín Mog bagiré tá direct clear gorí mara baiyé de. Ítarar last plan. Ziín niki nam dóijji, aru sur óite dóri, goru sur óite dóri, baáre bútore ziín niki nam dóijji, iín beggúnor plan, yían last plan. Haré hótom goríbolla, ARSAre hótom goríbolla bóli. Tóile Sentasur Habiyulla ye Amerikanottún, ítara mocora gorédde, baiththá Abdur Rahimma tará uddúa. Hoóde tuáñra military loi miliyóre ham gorór, gorór, maror, larái gorór, Mogoré maror, éçe zudi ARSAr uggúa zudi manúic aiccé hoilé, tuáñra Mogoré no mari agottú taráre maro. Uçáin, kuttar fuain ókkol, ya turá ziín niki manúic mari féla baiyó, turár baf Mogor ata, ARSA ókkole, iínor dai daitto honnúa óibo? Eé? Iínor dai daitto honnúa óibo de? Tuáñra eéngorí danor buska, solor buska félai zebán goríyore, doriyar sorot, fera bonot, sóra háñsat, mura háñsat. Eéngorí de manúic de mari félaiyó, iínor dai daitto hone loibo? Yián hotá mone rakí diba. Aññí ekkán hotá tuáñráre hoói dir, baáre ziín niki, baáre bútore ziín niki kutta kuñir ókkol gágguor. Ar ziín niki ARSA tonzim bóli hoiyóre tuáñra Bangladecór zobinot asó. Tuáñra Bangladecór zobinot táibolla zaga no faibá, aríbolla rasta no faibá, dáibolla rasta no faibá. Tuáñrare yián icára gorí diddi. Ar baáre ziín asó, tuáñrar abas iín kiyamot foijjonto táibo. Decór azazi Allar hókum óile ARSAr matá hát óibo. Aññí selec di hoóidde tuáñrare, Rohingya koumoré. Rohingya koumoré selec di hoóidde Arkanor Rohingyar azazi ARSAr matá háte óibo. Noói no táibo. Allar hókum óile hámaka óibo. Azazi faite endilla duhabas, dagabas, iín mora fore. Iín zodi no morile, iín zodi no morile, azazi no fa. Azazi faite mone hoile maraiyó foribo, moraiyó foribo. Házar házar manúic moribo. Iínor mazé ferecani ói no faribá. No moron sára honó hálotor mazé ói no fare. Yá aññí yián hoiyúm, Mondhúr hárir báiyaindóre yián hoiyúm, murubbi ókkolóre, ziín niki dheñrosa dhoóñr ókkol asó, iínoré yián hoiyúm. Onoráttu toó ARSAr bizinis onoráttu gom laiggé. Ehón ARSA ye de ziyán dúka diyé, yián ma ebar buzí faijjó né? Aññí onoráre yián hoiyúm. Onorá yá óile buzí faijjó né? Yá óile toó, yá óile dóri Allattú toóba táilla maf sai, toóba táilla gorí. Onorá nizoré nize ekkin biccác zikká gorá forikká, Ónora goríyo. Yárbaade aññí arekkán hotá hoiyúm. Aññí hókkolla añár baforé nosári no. Aññí arekkán hotá hoiyúm, aññí ehón láci Arkanor bútore ehón asé dé. Aijja yó maramari goijjé, gelda háilla yó maramari goijjé. Íba óiye dé Arkan Rohingya Salvation Army. Zaga zaga ziyót gorá foré íyot gorédde. Aññí íbaré hotágan hoiyúm. Zedún niki ARSAr murubbi ókkol asó, ARSAr commander chief ókkol asó, edún beggúnoré aññí ekkán hotá hoiyúm. Onorár uore yián ekkán hók tái zaibóu fán lagen. Ehón ziín niki Arkanor zobinor mazé asé, loçír nódor de íin baade, índila burá manúic baade, zedún asé íinoré, fottí zonoré hátiyar dibolla, hátiyar luwa faibolla kucíc goró. Zodi ítara zodi ARSAr mataháte zodi hátiyar zodi nolodde zodi óile, bolotkar gorí, bol gorí do, bol gorí dóri ano, bol gorí dóri aní tuáñra hátiyar do. Kúciye kúciye nuaibóu. Uzu oñl dile bóle gíu nuuçé. Uzu oñl gólai dile honódin gíu nuuçé. Surót gorí fori tákoi. Engori beha, uzu gorí gólai di beha gorí tulá foré. Tói ore bóle gíu uçé de. Loito nosaibóu. Dañrar ottú gofor gorí kil mari tói ore do. Yían goríba de bálai. Ekkán asé de bálai. Ar onoráre hótom goríbolla ar éndilla maye fuain nó fuça. Zibá niki RSOr plan accíl, last plan. Bangladecót hótom gorí saiyé, hótom goittó saiyé. Baade zero pointot hótom goittó saiyé. Zaga bazaga, zaga bazaga ma hótom goittó saiyé. Boóut dhoilla torika loiyóre. Yián Mondu thoónot aiyóre, larái gorí bóli, bóli hoiyóre, laráir bána dahái, Mog maredde yían daháiyóre. Ki? Yián ki? Yiáno, yián tuáñráre furaibálla bóli India plan yián goijjíl de. Eçé kissú kissú añárar Rohingyar midiyar bútore yó tarár hotáre biccác goijjón. Astagfirullah, aññí no gorí. Aññí zani de, ze kuñuror les beha bóle, e kuñuror les yían suañt bóriyóre zodi 24 gónta rakíle yó, ótodin dile beha ói zagói, suañttú nelaile mottor. RSO hoóde íba endilla zanuar, endilla háiwan. RSO tonzim hoóde íba. Ar RSO tonzim amma ziín niki murubbi ókkol asé, iín yattún aró jahel, yattún aró zanuar, yattún aró háiwan. Taráttu rahámotor hañsá nái. Taráttu rahámotor hañsá nái. Aziya rahámotor hañsá zodi táito, insaniyot zodi tákito, tará e plan yián nogoittó aij foijjonto. Eçé kessú kessú murubbi ókkole hé RSO lla dua goitté goitté matár sul uddá félai diyé. Ó bazi re, endilla ken dua goráiya? Ó Rohingya koum, tuáñra manúic sinti búl goró niki? 50-60 bosór fán ítara ki háiye de? Ar zonoró hók háiye de. Zar bútore niki foror hók goillé, zar bútore zodi háram goillé, ítattu honódin holok firi no aibó. Ítattu honódin insaniyot no táibo. Tuáñra hontarálla dua goríbolla añáráre aros goródde. Añára onorár hotár baáre nozaiyóre onoráre iínor juab nodide. Aziya didde iínor juab. Keéngorí hoibálla tuáñra? Ek dinottú dui din no. RSO yó ham gorér, RSO yó ham gorér. Keéngorí hoilá? RSO lla endilla dua goríba. Ó Allah, zibonor mazé iínoré holla tulí hotá hoi no fare fán, holla tulí áñçi no fare fán, ítarar ekkán pawar no tá fán, ítarar ziyót zaiyó ma záñça zuta de, záñça zuta de fán, endilla dua goríba de. Záñça de zuta de fán. Hotá buzí faijjó né? Ei, tuáñra entar ó niki? Añára ARSA re hótom goríyum. Añára baccá boniyum. Añára larái goijjí buli óiyum. Ar tuáñrare yián hoiyé, ARSAr murubbiye endilla dó hoiyé de asé, ó añára larái goríyoré añára azadi loi dini, tuáñra aiyóre murubbi ana goijjó. Ó nadainna maincór fuain, nalaiyek maincór fuain. Tuáñrare endilla hoiyé no ni? ARSAye dec azad gorí baade tuáñra zaiyó. Hotá buzí faijjó né? Murubbi ana goríballa, dhoóñr kuwalaiballa. Théngot zuta saiyó. Añára zudi mori gilé goi, añárar fuzzíyain no táibo. Añára luwár zuta loi diyum, luwár zuta loi diyum fuaindóre mori zaibar agottún. Tuáñrar eddheres fotú loiyóre, tuáñrar nam loiyóre di zaiyum añárar nati futire. Zuta kúli dibolla, luwár zuta iín loi. Hotá buijjó né? Eén no thaijjó. Na, amire hoiyé no ni, tarár, tará azad goríbo, añára barsái goijjúm. Eén hoiyé no ni? Íba yó hoi faribó de. Beggún Ruáingga koumor fáisala. Beggún Ruáingga koume goríbo de decide. Yían ummet no goró. Só, pablik hoó de íbar pawar hoddúr Bangladecót só. Oboido sorkar accíl de íbaye ki goijjé? Oboido sorkar accíl de íbaye ki goijjé? E Ruáinggar namor ziín niki e cúor ókkol faillé, íinoré ekule, íin ekule óiye de tolla, aziya íbattún neeli zagói faijjé de. Íin zodi eçé ekule no óito, itará larái eçé goittó de. Sontaras ókkole pablik maittó de. ARSA íba endilla. Yá ítarattú ferecani no ni? Házar zonor sógor mazé faní. Tuáñra saiyó na. Oboido sorkaror fodánmontiri giyói de tolla. Añárattú sógor faníyo no aibó, añcaniyo no aibó. Kiyá? Ín añárar honókkan giyan nái de tolla. Añára loiyóre honó baza nái. Añára loiyóre honó señó no goré. Tarár ham tará goríbo, añárar ham añára goijjúm. Éçe zodi añárar éçe zodi tará zodi matá dile, tará zodi han dile, éttomma engori boñçaiyóre hári loiyum. Kiyá? Añára tuáñrar éçe no diyum matá, tuáñra añárar éçe no dibi. Fúrai giyói. Endilla. Acá gorí de bái, ende buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre sai de yíanolla beci beci cúkuriya. Aró muntú noya noya bidiyo ókkol saite mone hoile añárar cenelore